Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче чӑн таса Турӑ Амӑшӗн Хусанра курӑннӑ сӑнне асӑнса Шупашкар районӗнчи Алькешре лартнӑ чиркӳ протоиерейӗ Валерий Андреев та пур. Вӑл пачӑшкӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсенчен хӗрӗхӗ яхӑн ҫулне Алькешри чиркӳре. Сумлӑ протоиерейпе пирӗн репортер Елизавета Цветкова паллашрӗ. Хуҫа мӗнлерех ҫын пулнине картишне пырса кӗрсенех ӑнланса илме пулать. Апла пулсан кунта хӑйӗнчен те, ыттисенчен те ҫирӗп ыйтакан ертӳҫӗ ӗҫлет. Ахальтен мар ӗнтӗ Валерий атте ырми-канми тӑрӑшнипе пысӑк та илемлӗ Турӑ ҫурчӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Питӗ юратнӑ пачӑшка пирӗн, самый аслӑ пачӑшка, ватӑ пачӑшка ӗнтӗ. Эпир ӑна юратса, килӗштерсе, ырӑ сунса йывӑр пурнӑҫсенче те ҫакӑ мӗнпе канаш ыйтма килетпӗр отец Валерирен. Ҫамек пире пӗчӗккӗн пулӑшса пырать, пиллесе. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ тесе калас килет. Пире нумай вӗрентет. Мӗнле килте япӑхрах пулсан та унран ыйтатпӑр, мӗнле тусан мӗнле-ши тесе. Кашнинчех вот ун пек тумалла, кун пек тумалла тет, пире вӗрентет. Кашни кӗлӗ хыҫҫӑнах тарӑн шухӑшлӑ, пурин чун-чӗрине те вырнаҫмалла сӑмахсемпе вӗрентсе калать. Кашнийӗн хӑйӗн хуйхи, хӑйӗн савӑнӑҫӗ. Пурне те ӑнланма тӑрӑшать Валерий атте. Пуринпе те ҫывӑх ҫынпа калаҫнӑ пек калаҫать. Халӑх ун еннелле туртӑннине, хисепленине, юратнине туять вӑл. Ҫакна вӑл ырӑ ӗҫӗпе те, таса ӑс-хакӑлӗпе те, пуян чун-чӗрипе ҫӗнсе илнӗ. Ачаранпах мана никам та чирке ҫӳре тесе калакан пулман. Пӗр анне пулса, ну, эп темле пулсан та ҫак ҫулпа утнӑ. Турӑ ӗнтӗ хӑй мана ҫак ҫулпа илсе пырнӑ тесе шутлатӑп. Ӗнен тенипе май пулмасть ҫынна. Вот шалта пулмалла. Вот ҫавӑнпа ҫавӑн пирки унта пӗринче халӑхпа ҫак хӗр ҫултарӑн пуҫри 39 ҫул ҫавӑнта халӑхпа нумай. Вӗсен нуши, вӗсен хуйхи, вӗсем килсе мана каласа парса пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки вара вӗсене хам Турӑ пулӑшнипе хам вӑй ҫитнӗрен тӑрӑшса вӗсене. Валерий атте ваттине те, ҫамрӑккине те сума сӑвать, вӗсемпе ӑшпиллӗн калаҫать. Ӗҫченлӗхӗпе, тӳрӗ кӑмӑлӗпе, сӑпайлӑхӗпе палӑрнӑ ҫынсен юратӑвне, хисепне тивӗҫнӗскере кӗнеке те халалланӑ. Авторӗ Вера Савельева. Вуланӑ чухне чӗререн, чӗререн чӗрери вулама пулӑшнӑ. Хӑй те нуша курса ҫитӗннӗ. Ҫыннӑн нушине те питӗ ӑнланать вӑл. Чиркӑва килсессӗн куҫҫуль витӗр ун патне калаҫатпӑр унпа. Унпа калаҫса тухса кайнӑ хыҫҫӑн как будто пирӗн ҫунат хушша малалла утас килет, пурӑнас килет, татах ҫак чиркӗве утас килет. Питӗ хисеплетпӗр ҫак чиркӗве. Валерий атте ӗҫленӗ чухне ҫӳресчӗ те пӗр вӑхӑт пулмасан та чупса утса килетпӗр, вӗҫсе килес килет. Ҫакӑн пек аслӑ та яваплӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса пурнӑҫланӑшӑн Валерий атте чылай сумлӑ наградӑна тивӗҫнӗ. Йывӑр, ҫав вӑхӑтрах пархатарлӑ ӗҫре Валерий аттене малашне те Турӑ пулӑшса пытӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Семен Антонов.